Hambai. Tini chwngno lamjak sokmani je panda, pandani borom gwnang twiphang, tei oro chwngbai moncho achukjak chini council ni borom gwnang chairman, Takhuk okra Jagadish Debbarma, tei chini TTADC ni Chief Executive Member borom gwnang Purno Chandra Jamatia, chini borom gwnang Executive Members rok, MDCs rok, TUKS ni advisors rok oro achukjak. Special thanks ang ma yapharo chini Da Robi tei Uncle Anantono. Khorok nwnwi no norokno mwnwi rikha, yaphabo khorok rwkha. Wngya khai mo yadgar wng lakhamung hai se borokno special thanks ma rwo. Hambai rwo ang jotto chini dophani, chini employees, brothers and sisters, friends, norokno ang hambai ma rwo. Ang kwbang kok saglak, kisisano sanai, Da Robini kok khwnai mwnwi, angbo mwnwi ma tongo hai. Bono mwnwi rimani khwswk khwnaliya thangnai 6-7 maso hai. Mo ba vote jidi man pore da buino ta oisa mwnwi rikha hinwi ma tongkha bwlai. Rajniti o kwbangma odol bodol wng thangkha. Tini oro bo phai nukha, felicitation program to all newly elected MDCs of Tipra Motha. Uma Shankar khe jaga boro hinwi ma swngbai kha le phai. Omorok thing tongo, jotono thansa bano Tipra Motha hinwi chongkha. Chwng jotono thansa mangnai omono aboni signal wngkha hinwi ma hwno. TUKS, one of the oldest, yeah, the oldest Jatiyotabadi Kormochari Songothon ase. Mo kormochari songothon no khibiwi kuno kormochari nationalist movement chwng kuno somoi wansugwi manya hai. Tini je ADC mankha chwng, mo ADC o ang bwchakha, jitikha, tini executive member mankha. Kintu chwng onek borokno itihas no pogwi thango hai se. Ang kwbang itihas no saglak. Ahibano tini ni dino ADC mannani bagwi jara dophani bagwi sakno bedok langkha, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, morok hai leader rokno Roti Mohan Jamatia, mwtwi borok rokno pogwi chwng kuno dino district council ni mo program no chwng khlai manya hai. Tabukbo kwthang tongkhu chini borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, Drau Kumar Reang, Harinath Debbarma songrok. Mo district council no mannani bagwi, dophano mwthangnani bagwi kwbangma borok andolon khaitani jail o chopjak khai se. Ang tabukbo jail o chopjak ya kho. Phiyaba jail o chopjaknai rokni itihas no khwnakai kha sao, dukho wngo. Da Robi je thaching saka, bo 1980 o jail o chopjak phuru bini boyos bwswk wngkha ba hai se. Boro jor wngkha 18-19 bochorni Robindra Debbarma Central Jail o hadli bai bului kasrebi bujak hinwi ang khwnao hai se. TUKS no tongmani Ranjit Debbarma tabuk TUKS ja poroborti somoy INPT ni tabuk bo adong. Ranjit Babuni bukhugo jokhon khwnakha 80 June dangao jatiyotabadi dophano mwthangnani bagwi andolon khaina thangtani tir rokbo twilai aphuru andolon wnglai khai. Tir bai ako bai manjagwi bini to chapdari ako gwnang. Ekdom kuchuk kotongo mono asol chwng bai relainai hinwi rom tlangwi je babe swprakjak hano bo daily bujago. Satungo phwranwi tonjago hai se. Ahai klai andolon khlaimang khlaimang 1984 Ingraji o puila sosto topsil motabek oro district council ghoshona wngkha. Mo ekdin bai, khoroksani andolon bai, khoroksani uansukmung bai mo sixth schedule chwng manya. Ebong onek borok proshno khaio hai se. Chini a Samacharan Tripura song, Nogendra song, a jorano jodi separate state sankhai ba tabuk chwng mwtwi wng tongna nangla khamung ble, ahai sao hai. Ang omono bo sana muchungo takhukrok. Tini chwng mobile twi pakogo. Tini dino chwng kebo mobile ni saka uansuk mannai borok khub kom. Emon din phai manle mobile kwrwi nokbaro kok sapan se bihik bai kok salai tong mannai technology bo phainai hai se. A jugo sosto topsil mankhaino chini borok naimwthang mannai abo uansugwi kintu chini leader rok kaham bagwi sankha hai se. Chwng tini oro bwthak glak, chwng jati oroi poroi wng tongmani jorao no bubagra phai sokpaikha hai se. Raj poribar bai chini borok ek somoi chal ma thangkha hai se. Raj poribar ni ei prothom ek generation no bad rwkha hwnkhe tini bubagra Pradyut Kishore chwngno thansa khlainani bagwi phaikha. Je borok dophani bagwi muktwi khiklaiwi jatini bagwi kok pir mano, a borokno jatino mwthang mano, norok abono bwkhao puitu narwk dai. Tini onek wanjwi rok, tini onek wansa channel ang sao, ang YouTube camera bwskang sao, Maharaja no nosto khlainani bagwi, durnam khlainani bagwi wansa channel rok kintu tini bibinno video viral khai tong hai. O moncho no je dino chwng swmai tango EM ni, a dino Maharaj no kok swngchini swngwi wanjwi kaisa channel hai se. Tarpore ano mic rwo je nwngbo kisa sadi, donorong sala ani dolni supreme, ani dophani bubagra, bini imang porikolponani kok sai paiwi ang Animesh Debbarma bubagrani khoroksa chubanai assistant, bono kok swngmani abo raida de khapi kaur media ni borok tongbai. Adino ang ma saka, bubagra ni saka to ang kok sai maya. Abo bubagra uansukmani, abono chini uansukmani, abono saka kok sananani kuno abo chaya, abo ani odhikar kwrwi. Ang abono erogwi thangnani bagwi ang saka tamo hwnwi, আমি আজকে কিছু বলবো না, আমাদের নিজেদের মধ্যে আরো আলোচনার দরকার রয়েছে। Sai ang bwchai tongkha kintu arono. Kintu ang poroborti somoi nukha, a channel jebhabe phunukha, a kok sabaima loge loge ano thangmani no phunugwi rikha. Are aro to chwng bwchalai tongliya ble, ang bwchalai tongkha kintu. Maharajni kok painani shesher dike ang aroni kutul thangmano thepawi emon bhabe rikha jemon Animesh Debbarma bubagra bai মতানৈক্য wnglai tongkha, আমি বলছি সেই চ্যানেলদের, আপনাদের বিরুদ্ধে কিন্তু অ্যাকশন নেব যদি আপনারা এই সমস্ত খবর বন্ধ না করেন। Yakarya hai jam tini channel mai. Bubagra chini 14 lokho, 15 lokho chini Tiprani ekjon ha bubagra, bo bai ang tam মতানৈক্য wngna tongba. Tini je chwng election o jidikha, ang Animesh Debbarma 10,000 vote manwi takhukrok ang ma saka, counting hall ni phaiman pore no ang ma saka, I dedicate this win to our Bubagra Maharaj Pradyut Kishore Debbarma. Ang ani bagwi jidiya, Bubagrani bagwi se jidio. Mo joy chini Bubagrani joy se hai se. Bubagrani naharmung bai se chwng oro jidio. Monono chini takhuk tei bukhuk songrok jara wrong message viral wngwi tongkha tabuk, mono chwng ma mwthaknai. Chwng buini dophani borok bai hai khe thwngjaknani kok ya. Baksa sao bo pot kotor manyani se kha koi khna, tamni kha koina tongba? Tini chini borom gwnang CM no omo chongwi rikha chini Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Ang Purno Chandra Jamatia no ma chongo, bono chini Bubagra, karon Bubagrani chongjak borok bo je sao abo Bubagrano chwngno nirdesh hwnwi chwng bokhorok bombwi chwng gose naharkha abo naikhe. Oro kuno jamela kwrwi, Bubagrano chwng kebo doptor sanmani kwrwi. Baksa sao, "Are sir, nwng khoroksa engineer borok, nwng PWD mankhai chakhamung, education mankhai chakhamung, ahai mankhai chakhamung." Bubagra bo kaham sio sabno tamo doptor khe bini ekta plan tongo, bini porikolpona tongo. Ang onurodh khainai chini dophani takhuk tei bukhuk chongno, amtwi rok khe video viral khlai laiwi norok sak sak dopha bai dopha nasiklai manya, nanaho selengma kokno ta pirjabaidi. Bubagrani uansukmano chwng somman rwui, Bubagrani dagemani samungno chwng besi ang sao, hai je 5 bochor chwng Bubagrani kokno khnai cholidi. Tripura rajyo o Greater Tipraland a imang abo mukthang nai ang saka, mukthang nai abo. Abo Bubagrani imang ya, abo mukthang nai. Tini buini borok mo ADC, agi sao, ADC-r moddhe to khomotai nai. A wanjwi rok sao hai. Tabuk khe wanjwi rok Bubagrani leadership o jokhon ADC jidi kha, ano onek wanjwi intellectual rok, potrokar, sahityik, doctors, engineer, chini dophan borok simi ya. Onek wanjwi rok phone khai sao, agami din kintu Tripuray ekta poriborton hote choleche. Nok abo saide man bo poriborton? Borok sio, chwng tei thampui rok bai thwi nwngjak liya hai se. A thampui bai chwng kaklai sinai borok abo si tong hai se. Bini bagwi takhuk rok. TUKS no ang borom rwo. I respect this organization like anything. Top of my heart, bottom of my heart, joto rwui ang TUKS no belai hamjago, phiya ba thansani mario himlaina hwnkhe oro chwng juda juda bodol achaijak kha. TNA tongo, ECT tongo, Maharaja Bir Bikram Welfare Society rok hinwi tongo. Somosto khoroktam twi phano kormochari bodol wngthung, joto takhuk chwngno ringwi kok chaplaiwi kaisa bumung swbai sukrubwi rwsambo ta rwsambo joto prokar mairung dawi sukrumwi kaisa awan blep khailai se dai se. Awan blep bai hwnkhe chwng thansa wnglai sinai. Ego ta twi di. Ego ni kuno jaga kwrwi. Ego khlaiwi chwng dophano thansa khlai mai. Tini hai hwnkhe ba chini je chairman council ni, bobo to saima kongla ang senior most ni. Amtini ego ni kuno jaga kwrwi. Itihas chwngno onek phwrwngkha, somoy onek phwrwngkha. Ar rajniti emoni jinis, je Runal Debbarmano kaisa jaga ang twlangmani kok sanani bagwi yak dwr dwr kwlwijak, ang tei saliya, microphone rom yakarwi khartang hai thangkha. Sei Runal Debbarma 2 mas bade tini oro phaiwi ekdom perfect gentleman ni signature rwma hai khe thik khe nokno kok tubui thang bai kha se. Mo cherai rok chini bobishyot, borok hai tini chini Sohel Babu, chini Debojit Tripura, chini Rajesh Tripura song, chwng borok bagwi ample space, kwbang space borokno ma rwnai hai se. Mo cherai rok kaham khe swrwngwi, kaham khlai dophano guard rwnani, borokno chwng scope ma rwnai. Bubagra je naharmung naharwi young ebong moderate, middle age borokno mix khlaiwi jebabe tabuk council o chwng porichalonani daityo rwkha, ang hwno ani pokkhe, chini pokkhe Bubagrani bagwi waisa norok yapha khorop di. This is very well thought plan by Bubagra. Takhukrok, kok to sana khe kwbangma sai tongo, tini ang tei ang bo mwnwi gothogo thangliya. Daro bi gori nai tong kun jaga mwnwi gothok kok sana thangnai bo tini. Norokno hambai, belai hambai rw ang bo. Ani counting hall ang bo nukha, chini uncle Ananto sama hai, Daro bi sama hai. 269ta, 269ta postal ballot o 224ta no 1500 mankha hai se. Abo kom kok ya. Jokhon 150 par wng thaka, ani aro khai sir, agent rok rumal bai huliya, swtwi phaigwna hin thangmani te pass phaiya hai se. Ulo khai, hothat ang muitung kha hai, oro wngkoni agent nungma bole biyang thaka, mane swtwi ya thang hwn sao. Emon swtwi kha je apswk kolok khe bo swtwi ya bai se, tei phirok se phaiya hai se. Mo saboni bagwi wngkha ba, kormochari, employees. Norokno tangwi buddhijibi hinba, norok buddhi khatok hai se. Norok agino message ri paikha. Ano ekjon Poschim Bongoni election analyst, GTV ni pokhe bo samung tango. Kolkata Club House ni kaisa mai chalaima program bo ano saka je, "Animesh babu, নির্বাচনে জয়লাভ হবে কিনা তার আগাম যারা সংকেত দেবেন তারা হলেন কর্মচারী বন্ধুরা এবং ব্যবসায়ীরা।" Bebsayi bai kormochari rok jodi taklaile mohgai hawa ka ayang no nai se. Tei abo tei kebo kasui mali hai se. Bankundi sima bo omthai achaima jaga tongle, ha? A omthai wngkha kormochari. Aron hoite jisip cha wngda hai se. Bini bagwi ang norokno onurodh khainai, chwngno norok daityo rwkha, EM ni daityo rwkha, CM ni daityo rwkha. Chwng samung tangnani bagwi se EM ang miya ma saka. Baksa ano sao, "Sir, ba, nwng ba EM wngwi tor thangkha ble?" Koi kg le torkha ba ang hai se. Ha? EM wngkhe ba suna rupa da chanai ba, o mai no mai. Tini bo ang phai phuru, sida phantok bai alu bwtwing chai phai, ang abo thokjago hai se. Tam kha, ang dining table se kwrwi. MLA fail wngmani pore hao achugwi tini jora ang mai chao, thinango bo chai thangnai kintu. Ang abono torjak ya, kintu dophani samung mangnai. Tini darobi oro koyekta point saka. Chwng chini CM bai salaio, Maharaj bai salaio. Je prothom odhibeshono chwng chini somosto school no English medium school khainani chini porikolpona tongo. Chwng yakai ya. Wanjwi kok ba agi cherai bwsarok wanjwi school o thangkhai ko kho kha kas kabu naile chin chero. Kha bujiya ble boro. Bujiya hai se. Ka bujiya ni bagwi kabu. Bini bagwi kok wanjwi poribo kok, English poribo kok hai se. Chwng English bai chengnai hai se. Teibo chwng nugo. Dopha dopha hinlai kaplaio chwng. Kintu chini bisi kwtal bobo, chini bisi kwtalni dino sorkari chuti ghushona khaina bo chwng EC meeting o prostab tubuna ebono pass de khlaiman chwng nai. Tangwi bong khai joton bondo rw, ahai rw, mutwi rw, chini bo ma khlainai. Amtwi khai kwbangma issues chwng twi phainai, chini thani kwbangma barja, norok sio ADC o ano agriculture rwkha, industries rwkha, Maharaj ni nischoi kuno planning tongna, tobe Maharaj ni planning no tep dorinani abo chini bo kam. Ang kaisa uansukha industries mankhaino, CM boro tongo. Bini bwskango kok ma sanai ang file do bini aron ma rohornai ble je. Bo bo approve khaikhe se ang khlai mannai. Chini bwrwi rok rignai takmani. Bwrwi kwsrang hwnkhe 3 din rogo paio hai se. Bwrwi sele hwnkhe der mas ma nango hai se. Abo taklaimang, taklaimang, a yangni phrok thak thak, yangni phrok thak thak. Abo jora nang le hai se. Ang khe muchungmani 10 minute o kangsa phrok, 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 phrok kok tongnai. Amtwi kaisa machine asuknani muchungo ang hai. Da ano miya sarigo phai sao khoroksa borok. Dada, Thailand o kintu rignai takmani machine ebong karkhana aro ang nugwi phaikha hinwi sao acharai. A machine jodi chini oro twi mankhai, rignai set rok hwnba ang swng le buini kailai panda rogo bachwi rokno nukkhai swngo, "Uh, nwng le bwrwi naithok phaikha tini, nini rignai set ni dam bwswk ma 10,500, ang nok bara 5,000 se, ang nok bara khlai laijak bini rignai kaisa se." Abo tei regan kam khai bwrwi rok pai kan malai sino manliya hai se takhuk. Bini bagwi rignai risani kaisa tat le ani mo EMC bo ang khai de mano, ang belai khai chaitoknai hai se. Norok ano support khaijabai de. Tini CM saheb bo mwnwi tongo, tar mane ang file pass wng sinai hai se. Haiya de ba? Tarpore tei kaisa khwnao, khali Tripura o tamo hwnkhe kidney fail, tamo hwnkhe sitop sok thangkha. Abo tam tong bo bwtwi tangwi ang bo uansugo. Doctor ya phano jora jora uansugo. Chini borok kintu maximum kidney ono tabuk thwilai tong hai se. Tei wak bahan chai kwprap wngkha abo heart o thango abo, abo dolsa tongo hai se. Abo khai beyam rok khainai rok khai tongrwgo hai se. Ani khub dharona, o bermano sokrinani bagwi urea rithani, a urea se kidney no damage khainani ang chongo hai se. Bini bagwi urea free, chwng chini mo Tipra Motha bong INPT bai kwthalaijak council, chwng EC meeting o pass khai rana ontoto ADC bai naikoljakno chwng berma swnamna nangnai, jekhane urea kwrwi hai. Just chaliya, Lake Chomoni aborokno chwng pura batri rwkai, nugang le aro bohok kotor kotor khe om thaise, aborok yasi bai se hui maliya, wa bai se ai khai yasi ma kodok bai se, aborok nongna chwng nainai. Chini rang chini bising ma tongnai, thaching chini bukhuk doli samani, chini yakni rang. Abswk khe aji laio chwng. Abono tlangwi joto Lake Chomoni, Gul Bazar, tamgai o Big Bazar o thangwi pailai sak bui khe joto lab chai tongwi kha. Chwng chai tongnai, chini bisingbo shopping mall wngthung, chini bisingbo township phaithung chwng nainai. Ebong Tiprasa chini intellectual, neta, montri, doctor, engineer, kobiraj, bebsayi khar tongmani chini kun jaga kwrwi kha se. Mo hai khe ma sajinai se. Chwng boro tongba, kaisa bwswk kwrwi kha, kisa nanglai phai phungkha, "O dada, lama bahai." Are ang le nono lama bahai sana ba, ang bo chopjak no ble. Ha? Kisa dorbar wnglai thangkha je Tiprasa mwkhang khoroksa phano nukya wng thango Agartala hai se. Ha ha korom bai, pura nokha somjak hai se, sal kwthang kwthang no. Ei je bebostha, morokno bo chwng kintu ma kate lainai. Mono kate nangkhe chini township ni dorkar, chini lama tannani chwng ma chaitok lainai, chini bisingtwi bahai khe chini lama tanna chwng ma chaitoknai hai se. Chwng EM rok achuk tonglak, chwngno nok daityo rwkha, chwng samung tangnai, chwng Delhi thangnai, jekhane jekhane dorkar, bahai bahai khe chwng revenue generate khaini chwng aborok nainai. Kwbang kok ang salia, mo nok chwngno lamjak sokma se. Pok pok thang le kok sakai hai se. Sakai sana muchung phaio hai se. Se jai hok, TUKS ebong jotto oro TUKS ephano phaikha ani khub dharona hai se. Oro TNE ephano phaikha hai se. Oro onek mothani bororok nai phaigra na hinwi bo phainai tongo takhugo. Norok jottono ang paiphlaiya hambai yapharo. Da Robino bo ang bo mwnwi rimani bagwi bono teibo tei monsa hambai rio hai se. Bo kok kolok salia. Jotono kaham tongbai jadi. Chwngno bo kaham tongni hinwi norok suri jabai di. Bubagra ayuk lokthung, dopha ayuk lokthung, ani kok ang oro mwthak. Hambai. Belai khe hambai sir no. Belai nangmani kok sai kwlangkha, phaidi hinkhe chwng tabuk Tiprasa muluk baithang naikoljak Hangkhor Kokchap nokni chariphang okra.